Hola, en este video estaré realizando la etapa de calificación de diseño para la calificación de mi lavadora doméstica, aplicando las 4 etapas de calificación. Y bueno, siguiendo nuestra checklist, el primer punto que requerimos es que sea rectangular y la lavadora pues sí lo cumple. Después que sea de color blanca, también se cumple. Que tenga una capacidad de 20 kilos, si tiene la capacidad. Que sea automática, tiene programas automáticos. Que tenga ciclos de lavado, también los tiene. Que tenga controles de seguridad. Más que control de seguridad, tiene aquí su panel de seguridad, que es el que permite que ya no se abra después la lavadora. Con el diseño permite una fácil limpieza y sí, pues sí la permite, está sencillo de limpiar. Que tenga diferentes temperaturas. Tenemos desde la fría, la tibia, la caliente. Que sus controles sean accesibles, fáciles de usar. Bueno, realmente solo es cuestión de girar y pues son fáciles de usar. Después queremos que incluya funciones de ahorro de energía. Las funciones de ahorro de energía no las tiene. Que incluya funciones de ahorro de agua. Tampoco tenemos un ahorro de agua. Que nos permiten monitorear los ciclos de lavado. En esta parte de aquí se permite monitorear en qué ciclo de lavado va. Que tenga un sistema de balanceo para evitar vibraciones. Tampoco lo tiene porque pues luego vibra demasiado. Que sea económica, realmente sí fue económica cuando se compró. Que tenga una centrífuga, tiene su centrifugado de la parte de aquí. Que se pueda ver al interior con una ventana, esa no la tiene. Que tenga un comando de voz para utilizarse, tampoco lo tiene. Que tenga un sistema de protección contra sobrecargas, aquí lo tiene, su nivel de carga y pues es el sistema de protección. Que tenga un sistema automático de fallas, eso no lo tiene. Y que tenga un depósito para detergentes, y pues sí, aquí tiene el depósito para detergente, para cloro y acá para suavizante. Bueno, ahora en este video voy a realizar la segunda etapa, que es la calificación de instalación. Y siguiendo nuestra checklist, número 1 se recibió sin daños y cuando la recibimos no tenía daños, ahorita tampoco tiene. Que esté sobre un piso de concreto, sí está sobre un piso de concreto. Que esté en un cuarto de lavado especial, eso no lo cumplimos, no tenemos un cuarto de lavado especial. Nos pide que las conexiones de agua caliente y agua fría estén conectadas, están correctamente instaladas, y sí, aquí aparecen que están correctamente instaladas. Que el equipo esté nivelado, sí está nivelado, no presenta balanceo. Que los anclajes estén bien colocados, en este caso no tenemos anclaje, solo tenemos una pequeña lucetita que nos ayuda a balancear el equipo. Que la tapa de la lavadora cierre correctamente, sí, está abierta y cierra a la perfección. Que los indicadores luminosos funcionen correctamente, sí, aquí sí podemos enfocar, está prendida la parte de lavar, enjuagar y centrifugar. Que los indicadores de sonido funcionen correctamente, sí, también suenan cuando comenzamos a lavar. Que la etiqueta de capacidad de carga sí esté visible, aquí tenemos nuestro máximo nivel y nuestro mínimo nivel, entonces está visible lo que tenemos que hacer. No haya fuga de conexiones de agua, las mangueras pues están completamente intactas, no tienen fuga. Que el equipo esté correctamente conectado a tierra, sí, está conectado a tierra, aquí está la conexión a tierra. Que pueda ser operada sin interferencias externas, también no hay nada que interfiera aquí con la lavadora. Que los tornillos y conexiones estén bien ajustados, aquí tenemos los tornillos, tenemos nuestras conexiones y sí están bien ajustadas. Que la superficie de la lavadora esté limpia, en este caso no la tenemos limpia. Y que el espacio de instalación nos permita un mantenimiento a futuro, sí también lo tenemos aquí. Uno de los puntos que nos faltaba en la parte de arriba es que el equipo esté conectado a una fuente de energía apropiada. También ahí tenemos nuestra fuente de energía, esa es su conexión. Hay unos cables que no están completamente aislados, entonces ahí tenemos una no conformidad. Y que pues la manguera del desagüe está instalada correctamente, aquí la tenemos y llega hacia el drenaje. Bueno, ahora vamos a calificar la etapa de operación.
Primero en nuestra checklist, lo primero que tenemos que revisar es que la lavadora encienda correctamente. Vamos a prenderla, inicio, pausa. Y ya se escucha como ya comenzó a llenar. Ya está el agua, entonces pues aquí es donde checamos que después el sistema de llenado de agua funcione correctamente en unos minutos. Aquí la lavadora ya está en el proceso de llenado. Está calculando la carga, pero lo dejamos, como en el peor de los casos, en el máximo. Está aquí a máximo. Y a nivel de agua está auto, pero también está caliente, tibio y fría. La vamos a dejar en fría, en totalmente fría. Aquí ya se acabó de llenar, y lo que vamos a hacer es que comprobar que el tambor gire correctamente, y pues si gira, solo que lo mostramos así porque si lo mostramos en inicio, pues la lavadora con su sistema de seguro pues no permite que se llene. Ahorita ya se llenó, ya tiene el nivel de agua al máximo. También ya se puede ver que pasó de llenar a lavar, entonces también podemos comprobar que los ciclos funcionan correctamente. Ahorita ya se llenó, ya tiene el nivel de agua al máximo. También ya se puede ver que pasó de llenar a lavar, entonces también podemos comprobar que los ciclos funcionan correctamente. Siguiendo con la checklist, mientras está la operación, la lavadora pues no tiene ruidos inusuales. Este ruido pues es el que siempre hace cuando está lavando. Ha respondido bien la lavadora, pues sí responde bien a los comandos de operación. Aquí tenemos 2 puntos porque pues tenemos la función de pausa y que sí funciona bien, entonces podemos pausar. Y pausó. Bien. Continúa, está respondiendo bien. El panel pues no tiene controles, está en todo en máximo, en el peor de los casos, la temperatura más fría. Tenemos el nivel de carga máximo, la centrífuga máxima, entonces no tenemos fallos. Y bueno, ahorita el agua pues ya está fría, la tapa también está fría, el agua, perdón. Y la tapa pues no se puede abrir también porque está lavando, entonces no se puede abrir, tiene su seguro. Pero pues ahorita podemos grabar y comprobar que el nivel de agua es en base al nivel de carga, y que también el agua está fría. Aquí podemos ver que el nivel del agua es acorde al nivel de carga y que la temperatura del agua sigue manteniéndose fría. Por una falla de audio en el video, cambiamos un poquito el audio, pero las condiciones siguen siendo las mismas. Continuamos con nuestra checklist de calificación de desempeño, donde vamos a sacar una prenda de la lavadora y vamos a ver que la ropa esté limpia después del ciclo de lavado. En efecto, cumple. La ropa sí está bien enjuagada, no tiene residuos de detergente, la ropa sale sin exceso de humedad, no sale chorreando, sale casi seca. El consumo de agua y el consumo de energía fueron adecuados para cada ciclo. Sí fue así, la energía no se bajó y el consumo de agua no fue superior al que normalmente se hace. El nivel de ruido fue aceptable, sí, a pesar de estar en máxima capacidad de todo, el nivel de ruido fue aceptable. No se detectaron fugas de agua durante el ciclo, para nada, todo estuvo bien. Mantuvo un rendimiento estable, así es, los tiempos de los ciclos son consistentes a diferentes cargas. La ropa pues no presentó daño físico después del lavado, sigue intacta. El lavado fue eficiente y en diferentes tipos de telas, porque no solo metimos la tela de la chamarra, sino también mezclilla, y en ambos el ciclo de lavado fue eficiente. No hay acumulación de pelusas, o sea, en el tambor está limpio. También la distribución de detergente fue uniforme en todo el ciclo, toda la ropa está bien lavada. Las mangueras siguen íntegras después de varios ciclos, no se reportan fugas, no se reportan daños. El equipo sigue manteniendo estabilidad durante el centrifugado, tomando en cuenta que lo pusimos a máximo centrifugado.
y la lavadora sigue estando estable. El equipo, bueno, la resistencia y la durabilidad es buena después de los 2 ciclos que tuvo de lavado. La lavadora manejó bien los volúmenes de carga, considerando de la misma manera que tuvimos el máximo nivel de carga. La temperatura al final del ciclo pues fue la adecuada, sigue siendo fría, y el consumo de detergente fue el adecuado. Bueno, ahora toca hacer otra prueba, pero ahora con condiciones estándar, condiciones normales, de centrifugado normal, de temperatura normal y de carga normal. Pues vemos que también la carga, al sacar la ropa también está bien la ropa, está bien lavada, está bien sacada, bien centrifugada, y los niveles que anteriormente se mencionaron también se cumplen en condiciones estándar.